Mañan ta un dia importante, dia 1 di september. Mañan ta dia di prensa. Y mi kier cuminsa di awe caba cu felicita tur miembro di prensa aki na Aruba y rond di henter mundo. Trabou di prensa ta un trabou hopi importante, e un trabou cu no ta facil, tin biaha por ta facil, tin biaha por ta hopi dificil. Mi sa cu miembro di prensa ta den situacion dificil tin biaha pa nan por yega na informacion cu nan kier, pues di kinan e respet y aprecio y admiracion cu nos tin pa esnan cu ta tuma e trabou aki na serio. Con cu bin e trabou di prensa, ta forma di comunica entre, por ehempel, un gobierno y su comunidad. Si no tin prensa, e informacion di gobierno no ta yega na ciudadano di pais Aruba. Nos ta biba den un temporada cu transparencia ta un prioridad. Transparencia, comparti tur informacion, tal cual cu eigenlijk mester ta e punto principal di comunicacion di un gobierno cu su pueblo. Pa nos, esey ta nos meta, esey ta nos vision, esey ta nos compromiso. Comparti mas informacion cu ta posibel, cu tur hende, pa tur hende ta informa. Nos a mira cu comunicacion durante e temporada di Covid, ta e parti principal pa cu Aruba ta asina exitoso y esey tambe ta danki na prensa. Pues un dia, manera 1 di september, un dia pa nos para keto na e trabou importante aki di prensa, pa nos cada un pensa un poco mas, cu nos cada un por haci, pa por haci e trabou aki aun mas miho. Libertad di prensa ta un libertad fundamental, e un derecho fundamental cu un pais tin. E ta tambe algo cu por wordo poni na riesgo si no wordo aplica responsabelmente. Na momento cu prensa no ta haci uso responsabel di e poder grandi aki, di e derecho fundamental aki, anto ta pone e propio libertad di prensa na riesgo. Nos ta wak esey pasa den otro pais tambe. Nos conoce tambe hopi pais cu no ta respeta libertad di prensa. Ma si nos wak aki, nos pone e concepto di Aruba, na Aruba, nos ta bendiciona. Nos tin bon medio di prensa cu por transmiti informacion, mas nos tambe ta wak e riesgo cu por tin si haci mal uso di e poder importante aki di libertad di prensa. Pesey mi ta pidi pa nos cada un, tur ciudadano, tur esnan cu ta traha den prensa of otro caminda, pa nos reflexiona cu nos cada un por haci miho, pa nos por salvaguardia e libertad di prensa cu nos ta goza di dje aki na Aruba y pa nos ta sigur cu nos no ta perde nunca. Un biaha mas, un pabien na tur miembro di prensa di awo caba, den nomber di gobierno di Aruba. Danki pa e cooperacion. Dios bendiciona boso pa sigui haci e trabou importante aki. Masha danki.